eyona nto endifuna uthetha ngayo esine problem yayo eEastern Cape yile yokuba abantu bawuze basokole eEastern Cape nanku umbane udlule ecani kwakhe. Hey, ndingathatha nendwangu lifike kulaa ntambo isuka apha emnyama. Ndingathatha indwangu ifike, then bona bayaphila baya-enjoya, bahleli neentsapho zabo. Umbane nguyelo bantakwethu nakudlula apha. Asithethi ngento engekhoyo. So kumele sithini nge-Eastern Cape? Ngomso aba bantu aba baxhashazwayo kufuneka bevotile. Bazovotela obani aba bantu? Uhleli ngaphandle kombane sukela ngoFebruary, March, April, May, June, kuDisemba ngoku. Kwenzekani bazalwane? Okay. Mr. Jaiya, kwenzekani ceba? Kwenzekani kwa wadi yakho? Nanku umbane ukhehlekazi uhlala ngaphandle kombane. Nalento le kuthiwa yisola Dedalthando. Nalento kuthiwa yisola le. If bona bebekwazi ukunceda abantu befamba ihlala ngolhlobo mama into enombane. Bemeli bindawo nemhlawumbi bemeli biphezulu. Indlu yafika ngoFebruary nathi sola. Nanku ward committee andithethi ngomuntu ongekhoyo. Bonani nanku ward committee. Suzimela mama. Right ke nto zakuthi siyabulela mani. Enye into esiyibulelayo bazalwane inye sibulela into babantu bendawo bakwazi ukuthi noxa besibona kanosibhungise babe khona. Sibulela no ward committee ozincama ward committee bayabaleka mntana sekhaya basibaleke ukuba bengacacisisa izinto zabo. Kodwa ke iyona nto endiyithethayo. Number 1, art friends phumani nize nizobona kulelali ngoba utata ingathi ukhombe imizi emininzi. Tata ungwalapha ekuhlaleni bese ucela ukusondele ke sithi ukuncokola nawe umzuzu omnye. Ingenzeka usincede nawe. Asimakavele tata. Tata wami mandibulise mani kunjani kuwe? Ndiyabulela ngumni? Uzulu. Untombela. Umakebe. Madoda. Yezulu. Into ebangalibande kubiza ndiyakubona sikwazi ukuthi xa sifikile emzini sibone indoda isibona sikhona. Sivele siyishiye singabi sancokola nayo. Tatam lento sikuyo apha. Siye sabona umama imeko yakhe ehlala emkhukhwini ngokokuripothelwa singulombutho esinguwo umanyano angombutho wezopolitiko ingenguwe nombutho ojonge inzuzo.